Sinjang Sami Ratna Ali Singa Punce Baya. Malah akaton saking kadohan ring busanane para agung lungguh linggih lenggah maring paseban. Luir kadi mega mendung, luir kadi ukir ri busananira, manca-manca warnanira. Ian nyuklit tokok ing emas, ane nyuklit pelet kencana miwah orak kedanta. Malah kumenyut sekalintang kagiat ing ati. Dulu rupane para agung sami lungguh linggih lenggah maring paseban. Marmina dedewek titiang puniki kumenyut sekalintang. Iya. Inggih ampura dening kabaos mega mendung dumugi nenten. Angaro petang dendang gumi bani. Pancing ku pegang teduh pangeran li tengah segara. Tapi batang Allah. Penembe-nembe, kusembe side nune. Nyawe besuci. Muhammad asal sembe. Allah sembe adan. Jibrail nyaksiang, "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr." Roh suci, suci suke sempurne, batang Allah maring Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Wadi, wadu, mani, manikam. Tamaq side nune Naufal Firdaus jari bangse Sasak saq bertauhid. Asyhadu an la ilaha illallah, teguh kukuh. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, teguh kuat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, teguh sempurne. Side mandi mantren datu laeq, datu seleparang berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan sudah terjadi. Mudah-mudahan ini memberikan kekuatan kepada Naufal Firdaus di dalam nantinya mengarungi bahtera kehidupan cintanya.